nahal nong yelhongaida chingu singna malem leisem khunsem laktuna taibang khuling lakpagi awabu ningsingna pokok waribu chingugi khuya khada purumjaduna lijarakke chingubu khusamnaba ngamba ipu maichou singna libiramba ipu singi wari puwaribu mathang sitna lijaba ngamjarake ningna ipu singi khuya khada punemjariye ipu singna sizinabiramba paurau praman kayabo wafongzaba ngamjage ningnasu punemjarido elhongaidadi atingkok kuru sidaba madom thak tarang thakta leirame koira maru korau nong leitringaidagi leiraklaba mahakne matam asida nong thau atiya malem amadi tengban ba pumnamak kase amatta leiramde matam asidagi hauraga kuruna chak khudingi langon kaya tauduna lakhiye ahanbada kuruna tarang lena madom leiringai chakpo ako chak haina kawe matam asida kurugi mingkhairelde atingkok haina koloye ihang hangba ikok pa tarang thakta madom leirami haibadagi mingaw asi kaunakibane matam asida kuruna pakhang mathot karakpagi saktamda tanik nik launa sumthang mapan na thoganduna masek mangal chawna leirame mahaki saktam asi mitna uba ngamlamde madom leiba nungairaktra kuruna tarang thakta koyeng yenglakhiya matam asida kurugi hakchangdagi manil khara paithokhe matam kharadi manil sing adu ahangbada leiduna leikhe matungda manil sing asina punsillaga sekla magi saktamda paiduna chatkhiya asidagi kuruna angang nawagi saktam lauraga leiduna sum yengkhalakpada sekla madom tarang thakta paiduna leibado ure sekla sinadi tarang thakta kanasu leiba uramde mahak maning tauna pairaduna leikhi masidagi mahakpo pukningda mahakpo thingbinaba leitana matom ta palabani haibagi napal lama polakhi sekla sigi mapukningi napal ado kuruna uraduna mahakpo phajallaga sintha pige ningkhre maram asi leibadagi kuruna laukhiye hai cekla nangondagidi aina hanmane thek nanapal kagano khaina leiteng hapkano pangna higom langano nahakti aigi athang ingadabane kurugi athang matungina mahak kurugi manakta lakhiya matam asida kuruna mangonda pautak kaya pikhi mahaki saktambo mi male aduga usek kumna paiba ngammi haibadagi mahakpo kuruna mi maku sapaiba asumna mingaw khiye mangondagi so manila mathokhe asigi matungda kuruna malem leisembi ama puthok ningbagi wakhal liron haurakhe hiri asi howada ngairingai nupi amagi saktamna mangda laktuna chap leplakhi mahakasina taibang lena sida ihan hana thokhi binupine maram asidagi magi koloi minglenbo mongbi hanbi kaukhiye kuruna mahakpo mi maku sapai baga panaru haina thauda pikhiye asomna makhoi animak hayeng hai sakta langola u haiduna takpikhiye mi maku sapai bana mong bahanba were mong bahanbi ani sina tarang thakta sum paiduna leirami makhoi waithung phamde phangba kauba leiramde waithung pham leitrabada makhoi ani kurugi manakta muk lakle kuru aikhoigi waithung pham khangdre takpiyo makhoina kuruda haijarakhi kuruna nakoidi aingon nagi thokhibane aduna nakoiga
ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯈꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯤꯔꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯛꯈꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯑꯣꯡ ꯕꯍꯟꯕ ꯍꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯐꯝ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯨꯅꯕ ꯊꯧꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯌꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯁꯅꯥ ꯇꯝꯐꯥꯔꯦꯜ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯕꯍꯟꯕ ꯍꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯔꯦ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯕꯍꯟꯕ ꯍꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯐꯝ ꯃꯁꯪꯒꯥꯏ ꯁꯥꯈꯤꯌꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯐꯝ ꯁꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯁꯥ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯊꯣꯟꯈꯤꯌꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯉꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯒꯠ ꯈꯣꯀꯠꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯌꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯗꯥꯈꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯨꯝ ꯏꯇꯤꯛ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤꯇꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯌꯥꯈꯤꯗꯤꯌꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯤꯉꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯟꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯔꯪ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯌꯦ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯃꯥꯄꯟꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯔꯪꯂꯦꯟꯗ ꯇꯥꯕ ꯎꯈꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯅꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯨꯞꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤ ꯍꯩ ꯆꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯤꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯅꯤꯖꯈꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯂꯨꯅꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯗꯥꯈꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯂꯨꯅꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈꯤꯌꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯍꯥꯜ ꯑꯀꯣꯆꯛꯇ ꯁꯥꯊꯨꯞꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯕꯍꯟꯕꯤꯅ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯅꯤꯖꯔꯦ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯄꯦꯃꯥ ꯑꯦꯟꯁꯥ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯈꯩꯅꯤꯡꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡ ꯍꯨꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯅꯥꯃꯇ ꯈꯨꯕꯕꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯕꯤꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯀꯥꯗ ꯏꯗꯣꯝ ꯁꯥꯊꯨꯞꯄꯤꯅꯤ ꯂꯣꯂꯣꯏ ꯈꯔꯤ ꯂꯩꯇꯥꯕꯁꯨ ꯍꯩꯖꯗꯦ ꯄꯣꯡꯁꯥ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯍꯩꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯊꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯧ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯅꯃꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯤꯖꯈꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ इहान हानबीनी नंगी मतमदुगी कोलोइदी मोंग बहनबी कौखिबने असुमना मोंग बहनबीना सीदब मऊ लिंगबी नादब मपाल थाबी ओइदुना लैखिए असुमना पुमनमक असि सेम्बा होरकपगी चकपु हई चक कौखिए चक असिदा गुरुना खन्ना खन्ना पुथोकपदा ताइबंग असि मपुंग फाबा ngamdri हया चक्ता
Guruna angangi saktam thadokduna masagi hanagi sakphamda hanjinduna achikpa mafam kayada phamduna amuk wakhal hiri tawduna leikhi. Sidavibusu chikna hiri kolhankhi. Matang asida Guruna achiba amasung achibi puthokhi. Achikpa mafamda phamlaga chikna wakhal hiriduna puthokhi haibadagi achiba amasung achibi asum mingthonkhibane. Matang asigi chakpu singu singi haya lauba chak haibadi haya chak haina kaukhi. Haya chakki matungda atingkok Guruna maikhugum hangbada pai khiduna nongthau atia Guru sidaba oina leikhi. Matang asida Guru sidabana laining thau mapal lai nura taret puthokna bagi wakhal hiri konkhi. Asidagi sidaba amadi sidavigi sayadagi mathang sitna laipung thau mapal lai nura taret asi thokhi. Matungda makhoi anina mapari mamom satning bagi wakhal liron horakle. Adubo matam kuinadi mapari amatta satkide mamom amatta supokhide. Asumna hiri konduna matam kuina lenkhiye. Maram asidagi papi anina mapari mamom satning bagi wakhalda konaduna leikhiba chakpo kona chak kaukhiye. Mathangda langba chakta Guruna oningba apamba sayonta tawduna leikhre. Matang asidadi nawama langon mapok lakadabagi mami ihun tamkhre. Wafam asi singu singi manakong yawnakre. Singu singna satkadauriba nawa sibo pari oigadra imom oigadra sumna pai malangtakna na leikhi. Sidavigi pibuk nungdagi mapari ama laysat tamle pari ama phangba sida singu pumnamak harau pandom lom nakhi. Singu pumnamak harau mathoi kaduna irang lang nakhi. Asumna singu singi irang lang nakhi ba chakpo lang ba chak haina kaunakre. Mapari ama phangba sida Guruna harau makhai phangladuna sidavida magi naukon pina nawadu ba konsinbiyo pautak pikhi. Guruna yawakhi sidavi pari asibo kari koloi minglen thon sige. Sidavina kumakhi pari laihun tamlubagi awa huidom lang basu kok tringay unbi haksok lang mana pai malaw sing thok triye. Asidagi Guruna makata na khanthakhiye. Balemgi pibuk nungda lairingay safong dringay dagi hauna wana sena duna lakpana laysat tamlaba phawbada sena duna laire. Param asidagi sentreng asumna mingthon khiye.